Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ami iha programa editoriál. Maluk sira, antes hahú programa editoriál, uluk nanain husi estúdiu STL TV hakarak hato'o deskulpa ba maluk haree-na'in STL TV, tanba durante semana rua STL TV la on air, tanba iha problema ho liña eletrisidade iha área Surikmas Osindu nian. Di'ak maluk sira, ita kontinua ho programa editoriál ba edisaun ohin nian, kona-ba editoriál ohin publikasaun STL ohin nian kona-ba desizaun Plimplan kona-ba subsídiu 200. No mós informasaun, hanesan baibain programa editoriál sei fó sai mós kona-ba informasaun-informasaun ne'ebé STL publika ba edisaun ohin, segunda, loron 12 fulan Dezembru, tinan 2022. Di'ak maluk sira, atu hatene konteúdu husi editoriál ohin nian, oras ne'e iha ona estúdiu editór seniór Godinho Barros. Loron di'ak. Loron di'ak, loron di'ak ba haree-na'in STL TV. Di'ak, iha ne'e editoriál STL nian ohin kona-ba desizaun Plimplan kona-ba subsídiu 200. Editoriál ida-ne'e ninia konteúdu oinsá? Di'ak, belun Parada, editoriál STL ohin loron 12 fulan Dezembru tinan 2022 nian, ko'alia kona-ba desizaun governu nian atu fó subsídiu fin do ano ba ita-nia komunidade, maibé polítika ida-ne'e to'o ikus nakonu ho polémika sira ne'ebé oras ne'e sei la'o nafatin iha rai-laran, apezar iha daudaun fulan daudaun, loron 6 liu ba ita-nia governu lansa ona programa ne'e, komesa ona fahe ona subsídiu ne'ebé maka ita-nia governu, liuhusi kampaña eleitorál promete ba ita-nia sosiedade, ba ita-nia komunidade atu fó subsídiu fin do ano ba iha povu hodi bele selebra Natál no tinan foun ho haksolok. Polítika ida-ne'e inísiu di'ak tebetebes, apezar ke iha buat hanesan polítika ida kampaña eleitorál nian, maibé governu komesa konsege duni realiza nia promesa ida-ne'e, liuhusi implementasaun ba nia polítika ne'ebé nia promesa ba, promete ba iha povu. Maibé problema maka depois prosesu ne'e la'o nakonu ho polémiku. Buat inísiu ita-nia governu hakarak fó subsídiu duni ba ita-nia povu ne'ebé maka iha fin do ano atu bele selebra Natál ho no tinan foun. Maibé iha nia implementasaun mai ho lei barbarak, obrigatoriamente tenke altera, halo mudansa ba iha lei ida-ne'e, depois buat ne'e sai polémika tebetebes iha ita-nia rai-laran, ne'e maka ita-nia hosi ita-nia editoriál ohin ne'e katak desizaun ne'ebé Plimplan la konsistente. La konsistente. I loloos ita-nia governu tenke se nia atu implementa nia polítika ida-ne'e hodi fó haksolok ba povu ida-ne'e iha nia últimu mandatu ne'e, labele falun ho interese sira sira-nian le, para atu kria polémiku liuliu atu haforte polítika di'ak hosi governu nian atu fó ajuda ita-nia povu iha momentu ne'ebé sira mós atu selebra tinan foun ho Natál no ho di'ak. Ita-nia editoriál ohin ne'e atu hanesan fó atensaun mós ba ita-nia governu oinsá atu iha nia desizaun polítika ida karik, ba ho desizaun ida-ne'e puru atu ajuda ita-nia povu, labele ba fó interese ida seluk ne'ebé maka ita-nia intensaun ida di'ak ne'e ba hafo'er fali ho buat sira interese seluk sira-nian. Tanba ita haree iha desizaun ida governu nian atu fó ida-ne'e, ita haree buradu tebetebes, iha inísiu, subsídiu ne'e atu fó de'it ba ita-nia povu, depois tenke subsídiu tenke mós fó fali ba iha funsionáriu hotu-hotu, la'ós ba funsionáriu de'it, mas ba iha membru governu, órgaun soberanu sira hotu-hotu hetan, depois ida-ne'e muda ba fali alterasaun. To'o ikus liu mak, aat liu maka ema sira ne'e iha nia limitasaun katak ema sira ne'ebé funsionáriu públiku ne'ebé mak iha nia vensimentu liu husi 500 labele, la iha direitu ba iha subsídiu ida-ne'e, polítika ne'ebé maka hanesan ne'e refleta duni ita-nia títulu ida ne'ebé desizaun ida plin-plan ne'e refleta duni ba iha situasaun sira ne'ebé liuliu iha polítika governu ne'e atu fó apoiu ba ita-nia povu. Ida-ne'e maka belun atu ita-nia ba iha editoriál STL nian mak liu ita atu aprezenta ba ita-nia leitór sira bele akompaña di'ak liu ita-nia situasaun liuliu iha polítika governu nian atu fó subsídiu ba iha ita-nia komunidade liuliu iha atu selebra tinan foun ho Natál nian. Títulu desizaun plin-plan katak antes ne'e sira promete dehan subsídiu ne'e universál ba ema hotu. Sin, maibé depois de atu besik implementasaun sira altera fali iha lei balu ke. Polítika ne'e inísiu sira atu fó de'it ba ita-nia povu. Inísiu sira atu fó ba ita-nia povu katak atu bele selebra. Tanba iha funsionáriu públiku sira kada tinan sempre hetan subsídiu. Sin. Désimu, la subsídiu, saláriu désimu terseiru. Sin. Ho ida governu iha momentu ne'e liuhusi kampaña eleitorál nian, iha kampaña eleisaun prezidensiál nian promete katak atu fó subsídiu 200 dólar ba iha ita-nia povu, para sira mós bele selebra, hanesan mós funsionáriu sira bele selebra Natál ho tinan foun ho di'ak. Maibé depois de iha desizaun, mai fali ho dehan subsídiu ne'e subsídiu universál. Subsídiu universál ida-ne'e katak ne'e ba ema hotu tenke hetan. La iha limitasaun, ema hotu tenke hetan. Ema hotu tenke inklui ita-nia órgaun soberanu sira, eis-titulares sira hotu-hotu tenke hetan subsídiu ida. Ida-ne'e mak sai polémika boot iha ne'e la. Iha últimu atu implementa mak katak funsionáriu ne'ebé saláriu liu 500, 500 labele hetan subsídiu. Ida-ne'e mak sai hanesan buradu liután ita-nia be polítika hosi governu ida-ne'e nian. Ita hein katak governu ne'e bele iha konsisténsia ba ninia programa nian atu ajuda ninia povu. Labele falun ho interese sira ne'ebé se klaramente para atu bele mak hetan buat ruma iha polítika iha oin ne'e nian. Maibé intensaun ita atu ajuda povu, ho puru duni atu ajuda ita-nia povu ne'ebé iha situasaun ida atuál. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál ba edisaun ohin nian. Ita hakat fali ba informasaun-informasaun ne'ebé maka STL publika hanesan baibain, Jornál STL iha pájina 12 ho ninia rubrika oioin. Ita hakat ba iha pájina primeiru nian, iha ne'ebá iha informasaun lima, mak hanesan estrada ba Guia la ezije indemnizasaun. Taur tau fatuk dahuluk. Informasaun seluk maka rezultadu ezame nasionál eskola sekundáriu jerál, pursentu 98 aprovadu. No informasaun seluk mós instituisaun Estadu metin na'ok-teen ta'uk. Iha informasaun seluk tan mós nafatin iha pájina primeiru nian maka Araska Dudu Sees Xanana. No ikusliu iha pájina primeiru nian mak Ajitu hakotu vida ho tara-an. Di'ak editór senior, iha ne'e iha headline ba publikasaun Jornál STL ohin nian maka foti nia títulu Estrada ba Guia la ezije indemnizasaun. Tanbasá maka redasaun STL foti títulu ida-ne'e ba headline? Sin, títulu ida-ne'e atu bele responde ita-nia komunidade sira, liuliu ita komunidade sira iha parte Laga ninian ba iha Baguia, parte husi Baucau ninian, liuliu ezije liu ba iha estrada ne'ebé durante ne'e sira hein, governu promete atu hadi'a estrada ne'e, maibé no fim to'o agora foin atu halo lansamentu para atu hadi'a estrada ne'e. Iha judul, nia títulu ida-ne'e hodi fó lembra ba mós hanesan informasaun ita fó ba ita-nia komunidade tomak katak povu ne'ebé maka ezije dezenvolvimentu, sira mós iha kontribui atu fó sira-nia rai, oferese sira-nia rai no rekursu sira ne'ebé sira iha para atu bele hetan dezenvolvimentu iha sira-nia rai, liuliu estrada ne'ebé maka presiza tebes. Ida-ne'e títulu ida ne'ebé maka ita foti hodi bele fó hanoin ba ita-nia komunidade tomak katak dezenvolvimentu ne'e ita hotu nia presiza, ita hotu nia kontribuisaun, la'ós de'it governu de'it, tanba governu mai orsamentu atu bele halo de'it be iha ninia kálkulu atu bele halo de'it estrada, maibé karik ba mós ho indemnizasaun, ba iha ai-oan, dala ruma ba iha uma, ba iha rekursu sira seluk, bele difikulta sira atu bele ezekuta, atu implementa programa ne'ebé liuliu atu hadi'a estrada ne'ebé parte ne'ebá. Ne'ebé ita haree iha títulu ida-ne'e bele loke, bele fó hanoin ba ita-nia sidadaun tomak katak dezenvolvimentu ne'e ba ita, ita hotu tenke kontribui. Ida-ne'e maka nia títulu ida-ne'e, esénsia hosi títulu ne'ebé ita foti. Ita hatene katak iha povu, ita-nia komunidade sira iha Baguia, iha Laga, iha Baucau em geral, presiza tebes estrada, governu, liuhosi governu ida daudaun ne'e komesa ona lansa ona reabilitasaun atu ba estrada sira ne'ebé mak durante ne'e povu hein. Ita hein katak ho ida-ne'e komunidade sira-ne'e bele hetan ona asesu ba estrada ne'ebé di'ak, ne'e bele fasilita sira atu bele asesu mai ba iha munisípiu, mós ba iha nasionál ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e maka nia esénsia hosi ita-nia títulu iha headline nian ba STL ohin nian. Ita haree katak iha ne'ebá komunidade sira la ezije indemnizasaun, ida-ne'e. Sin, sin. Hatudu katak pasu pozitivu ida ne'ebé komunidade iha área Baucau, liuliu iha Baguia ne'ebá ne'e, hatudu ba komunidade sira seluk iha Dili laran sira-ne'e. Sin, iha komunidade iha Dili laran, se iha Dili laran ne'e, mas iha territóriu tanba. Iha territóriu. Tanba problema ne'ebé mak ita-nia governu ita hakarak dezenvolvimentu? Sira, ita-nia komunidade hakarak ezije dezenvolvimentu, maibé ba parte fali iha problema sira enkuantu afeta ba sira-nia rekursu sira-nia rai, iha ai-oan, iha buat sira-ne'e hotu tenke iha indemnizasaun. Komunidade hatudu, komunidade Baguia hatudu ezemplu ida di'ak, oinsá atu aselera ita-nia dezenvolvimentu, liuliu parte ne'ebá, ne'e maka sira la ezije indemnizasaun, maibé sira hakarak governu tenke ezekuta nia programa ne'ebé maka iha ona, para nune'e komunidade iha ne'ebá bele hetan ona iha dezenvolvimentu, liuliu parte estrada ne'e. Oke, di'ak, ita hakat ba iha pájina segundu nian ho nia rubrika Polítika no Lei. Ba iha informasaun tolu mak hanesan governu buka restus mortais. Ida tan maka povu brani defende ukun-an, no ikusliu maka hametin seguransa iha fronteira. Iha pájina segundu nian ho rubrika Polítika no Lei, tanbasá maka redasaun STL foti títulu ida governu buka restus mortais ne'e? Sin, títulu ida-ne'e foti para atu hanesan ezijénsia ida ba ita-nia, katak ita mós hanesan média, ita mós iha duni, iha sensibilidade ba iha problema restus mortais ita-nia saudozu sira ne'ebé mate iha funu durante funu laran, sira balu lakon, balu to'o agora rekolla ona, balu seidauk rekolla, balu la hatene to'o agora sira mate iha, sira mate, paradeiru la hatene. Paradeiru iha ne'ebé. Ida-ne'e maka parte hosi ita-nia deputadu sira durante ne'e ezije hela, la'ós deputadu sira, mas hosi família vítima sira toras de'it hein hela, oinsá iha duni serteza ida ba iha atu oinsá atu hetan restus mortais sira-nian, sira-nia família sira-nian. Ida-ne'e hanesan notísia ne'ebé ita hakarak fó ba ita-nia públiku bele akompaña katak ita durante ne'e, ita-nia, tantu ita-nia deputadu sira, ita média sira mós la taka matan ba iha informasaun sira liuliu ba ita-nia saudozu sira ne'ebé mate iha tempu luta ba libertasaun nian. Di'ak, ita hakat fali ba pájina terseiru nian, iha ne'ebá ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha informasaun tolu mós iha ne'ebá. Primeiru informasaun maka deskonfia membru PCIC lori pistola ameasa sidadaun. Ida tan maka Parlamentu Nasionál preokupa kondisaun estrada Ermera no ikusliu mak prátika arte marsiais fasil komete violénsia. Iha headline ba iha pájina terseiru nian mak deskonfia membru PCIC lori pistola ameasa sidadaun. Tanbasá mak redasaun foti títulu ida-ne'e? Títulu ida-ne'e interesante tebes, ita bele foti iha ne'e, iha ba iha headline iha krimes, sidade ho krime ne'e nian atu fó atensaun ba iha ita-nia liuliu autoridade sira, no mós ba ita-nia sosiedade bele atu fó atensaun ba iha problema sira hanesan ne'e. Pistola ka arma sira-ne'e, planu Estadu ne'e nian atribui ba iha kada membru autoridade sira-ne'e para atu uza hodi asegura nasaun ida-ne'e, asegura povu, maibé la'ós atu uza para hodi ameasa ita-nia sidadaun ida. Mezmu nia bele halo saida mós, tenke nia iha ninia prosedimentu sira ne'ebé tenke ita ezekuta ho ninia tuir lei ne'ebé mak iha, labele ba lori fali arma sira hodi halo ameasa ba ita-nia komunidade ka kualkér sidadaun ida ne'ebé maka Kuandu ita la gosta, ita utiliza sasán sira-ne'e la loos, ne'e. Katak títulu ida-ne'e mós hanesan chamada atensaun ida ba membru liuliu sira ne'ebé ke kaer kroate. Liuliu ba ita-nia polísia sira, em geral, ba mós F-FDTL sira, katak sira arma sira-ne'e Estadu ninian, povu ninian, utiliza para atu asegura sira, asegura povu, asegura rai ida-ne'e, la'ós para atu ameasa. Ameasa povu. Di'ak, ita hakat ba pájina dahaat nian ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá iha informasaun lubuk ida mak hanesan, polísia sosializa direitu labarik iha área Comoro, tuirmai maluk BIT-LAC sira sadere metin nafatin ba Na'i Jesus, no rezultadu avaliasaun ANA UNTL DIT IOB hetan valór A, no ida tan maka hanoin loron Imakulada da Conceição. Di'ak, iha ne'e iha pájina dahaat nian ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora, iha ne'ebá iha títulu notísia ida maka polísia sosializa direitu labarik iha área Comoro. Sentidu saida maka redasaun hakarak hato'o ba públiku liuhusi títulu ida-ne'e? Sin, títulu ida-ne'e atu fó hanoin ba ita-nia sosiedade mós, katak labarik sira maka futuru nasaun ninian. Labarik sira-ne'e ita haree katak barak tebetebes oras ne'e balu moris iha estrada. Balu ladún hetan edukasaun ne'ebé di'ak. Balu komesa aprende ona atu sai hanesan ema joven ne'ebé ema kriminozu. Títulu ida-ne'e hodi hanoin katak ita-nia governu, tantu hanesan ita-nia autoridade polísia sira mós preokupa ho, iha preokupa duni ho ita-nia joven sira, ita-nia labarik sira-nian, ho sira-nia sosializasaun sira-ne'e bele atu bele fó hanoin ba ita-nia joven sira, ba inan-aman sira, oinsá atu bele komprende di'ak liu, hodi bele hanoin eduka nia oan sira di'ak, hatudu dalan ne'ebé di'ak ba nia oan sira para aban-bainrua sai oan ne'ebé maka di'ak, útil ba iha sosiedade, mós ba iha nasaun ida-ne'e. Signifika katak asaun polísia sosializa direitu labarik ba labarik sira ne'ebé maka ita hatene katak daudaun ne'e labarik balun la asesu ba eskola, maibé sira hala'o negósiu, hodi ajuda sira-nia inan-aman. Balu halo negósiu, balu komesa aprende tuda malu iha estrada, ida-ne'e parte ida para atu bele, ita hotu-hotu ne'e tenke kumpre, obedese ba iha lei no regras sira ne'ebé la'o iha. Labarik sira presiza hatene direitu saida mak sira-nian rasik. Sira tenke hatene katak sira iha direitu, mas sira mós labele viola ema nia direitu. Sira, inan-aman mós tenke hatene katak labarik sira iha direitu para bá eskola, la'ós tenke bá haruka sira bá fa'an sasán iha estrada. Inan-aman iha obrigatóriu para atu bele eduka nia oan sira, buka meius para atu tudu nia oan sira bá eskola, la'ós husi sira bá iha estrada, ne'ebé maka bele halakon sira-nia futuru ba aban-bainrua nian. Tanba sira mak futuru rai ida-ne'e nian, sira mak aban-bainrua atu dezenvolve rai ida-ne'e, sira tenke iha edukasaun ne'ebé di'ak, hodi prepara sira-nia an, tenke prepara sira-nia an para hodi kontribui ba rai ida-ne'e di'ak liu aban-bainrua nian. Di'ak, ita hakat fali ba pájina dalima nian, iha ne'e iha informasaun lima, mak hanesan marsa ajuda moris saudavel, FFG fó raan ba ema seluk hodi moris, AKP halibur ema asesu fasilidade saúde no ikus liu mak Sentru Saúde Comoro rejistu kazu dengue 31. Di'ak, iha pájina dalima nian ho rubrika saúde, marsa ajuda moris saudavel. Tanbasá mak redasaun hili títulu ida-ne'e? Títulu ida-ne'e interesante tebes, ita fó katak marsa ne'e mós parte ida atu bele hetan saudavel. La'ós ai-moruk de'it, tenke kurativu de'it. Maibé ho ita-nia atividade sira jináziu, jináziu buat sira-ne'e hotu bele kontribui ba ita-nia saudavel nian. Ne'ebé hanesan ita ne'e mós hanesan média, tanba média nia papél ida maka mós parte ida hanesan edukativu, informasaun sira-ne'e bele ajuda sira katak marsa ne'e bele ajuda sira hetan saúde di'ak. Hanesan lema saúde nian katak saúde iha ita-nia liman rasik. Ita-nia liman rasik. Ne'ebé la presiza tenke moras mak tenke ne'e, maibé ita kontribui atividade ki'ikoan sira, kontribui mós ba iha ita-nia saudavel rasik, ita-nia saúde rasik. Di'ak, ita hakat ba pájina daneen nian ho rubrika ekonomia, iha ne'ebá iha Informasaun lubuk ida. Primeiru informasaun maka aproveita tempu dezenvolve Greater Sunrise. Ida seluk mak MJFIS, MJK apoia inan faluk ho oan defisiénsia na'in-rua no ikus maka suku hitu lansamentu subsídiu FIN iha Comoro. Di'ak, iha rubrika ekonomia nian aproveita tempu dezenvolve Greater Sunrise. Tanbasá mak redasaun hili títulu ida-ne'e? Sin, títulu ida-ne'e atu ita foti para atu fó atensaun ba ita-nia governu, liuliu kualkér governu ida sá tenke fó atensaun ba iha ita-nia rikusoin sira iha tasi laran ne'ebé ita tenke dezenvolve hodi fó moris di'ak ba ita-nia povu ida-ne'e. Ita bele dehan katak durante tinan 5 mandatu governu ne'e ladún fó atensaun ba iha ne'e, oinsá atu dezenvolve ita-nia mina sira iha ita ne'ebá, hodi fó rendimentu di'ak ba ita-nia povu, ba nasaun ida-ne'e mós ba ita-nia povu, no ita-nia dezenvolvimentu. Títulu ida-ne'e atu hanesan mós informasaun ne'ebé ita fahe ba ita-nia sosiedade, hodi bele hatene di'ak liu kona-ba ita-nia rikusoin sira-ne'e no saida maka polítika governu atu dezenvolve hodi dezenvolve rikusoin sira-ne'e ba povu no nasaun ne'e nia di'ak. Oke, di'ak, ita husik tiha pájina da-neen nian, ita hakat ba pájina da-hitu, desportu, iha ne'ebá iha desportu lokál ida kona-ba Sotokan realiza ezame sai sintu. Ita bá fali pájina da-ualu nian, pájina bahasa, pájina da-sia nian opiniaun, pájina 10 publisidade no iha kontinuasaun, iha informasaun lubuk ida ne'ebá CNRT hametin estrutura iha baze, família 200 hetan apoiu, PCIC prende CCTV husi kompañia Bedford no ekipa PRIG observa mota Laclo. Ikus liu maka pájina 12 ho nia rubrika figura. Iha ne'ebá iha publikasaun STL, iha pájina ikus nian ba loron ohin nian maka iha figura ida, Bendito Soares Kai Asa no Fundasaun Asa. Editór bele esplika took sé mak Bendito Soares? Sé ne'e joven ida ne'ebé iha nia susesu ba nia atividade sira ne'ebé tau iha ne'ebá, ho figura sira hanesan ne'e atrai ita-nia joven sira, foin-sa'e sira, oinsá aprende husi esperiénsia sira, maluk sira seluk nian, liuliu hanesan ita-nia joven Bendito Soares nian, sira mós bele hetan susesu iha futuru. Iha kualkér atividade saida de'it, kuandu ita hala'o ho di'ak sei susesu iha futuru. Katak ne'e joven kreativu ida, eh? Sin, sin, ne'e joven kreativu ne'ebé ita sai hanesan figura ne'e nian ne'ebé sai ba ita-nia, ba joven sira atu bele la'o tuir ezemplu sira, sira-nia, ne'e susesu sira-nia, nusá ne'e bele hetan susesu. Ne'e hanesan ita fó ba ita-nia leitór sira, sira bele haree di'ak liu ba ida-ne'e, no mós aprende husi esperiénsia ne'ebé esperiénsia joven ida-ne'e. Oke, di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba edisaun ohin nian. Atu hatene kle'an informasaun ne'ebé STL publika, bele asesu iha Jornál STL. Di'ak maluk sira, hamutuk ha'u Zefa Parada ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.